paar sõna siis Neeme rahvale. Neeme rahvale seda, et me korraldame seda võistlust tegelikult juba pikemat aega. See on siis, ma arvan, et mingi 97. Päris kaua aega. Mõned aastad on ära jäänud, aga noh, pole hullu. Ja mõne hetke pärast algab siin finaal nagu. Jah, suur finaal hakkab Rannavolles. Neeme karikas 2016. Finaalis on Sipelga poisid ja 7. astme matrus insenerid. Ja Enno Martinen on peakohtunik. Litsentsiga staasikas Rannavolle kohtunik. Ma ei tea, ma võin ära võtta. Kes võidab siis? Kui sa tunned ennast ebamugavalt. Võitab. Ja alati see teised on meie. No loodame paremalt. Ah. See fotot või filmid, jah? Filmid, jah. Ah, filmid. Meie võistkus meistkonnad. Rahvavaja poole jääb siis 7. aste madrus insenerid, selline pealikiva, millel usutavasti nad siis mõlemad õpivad seda ametit. Või Wow!
aitäh võrkpallivõistkondadele, tänane pikk päev teile ja väga põneva finaali meil juba pakkusite meile üle nagu jalgpalliski. Autasustamine on plaanis meil kell 9. Ja pidu kannatus saate ennast pidu värskendada meil läheb, siis